Ӟечбуресь! «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн 20 ар тырмонэзлы сӥзем телемарафон азьланьтӥське. Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Мар сярысь туннэ тододы вакчияк. Каракулино ёросысь Одӥгаз школаысь 15 пиналъёслы кӧт кыль йӧтӥз. Ма муген, та дыре эскеронъёс мыно. Дэбесысь политехникумын шахмат шудыны дышетӥсьёсты дасяло. Вуоно арын нырысетӥосыз егитъёс школаосы вуозы ни. Паралимпиецъёс вормонъёслы дасясько. Куасэн бызьылӥсьёс сӧсыръёслы чаклам нимысьтыз залын кыдатӥсько. Удмуртия тэркалэн юбилеезлы телемарафон радъямын. Мар вал кадр сьӧрын но кыӵе мылкыдзы куноослэн но нуисьёслэн. Следствиосъя комитет Каракулино ёросысь Одӥгаз школаын санитар но эпидем куронъёсты тӥям понна уголовной уж ӝутӥз. 11-тӥ шуркынмонэ пӧртэм классъёсын дышетскись 32 пиналъёс ас шӧдонзы уродмемен эмчиос доры вазиськизы. Все дети, соответственно, на этот момент уже осмотрены. Дети находятся в удовлетворительном состоянии, не нуждаются в госпитализации. Лечение назначено амбулаторно. Для определения этиологии заболевания забираются анализы, которые будут сделаны в лаборатории Роспотребнадзора, для того, чтобы определить, ну, каким микробом вызвано данное состояние. Соослы кӧт кыль йӧтэм, школа столовойысь сиёнъёсысь пробаос басьтэмын. Отын ӧнерчиос ужало, нош школьникъёсты дистантэ дышетскыны поттӥзы. Школаын ваньмыз ӧвӧлэз 650 нылпиос дышетско. Элькунысьтымы ковид-центръёсын койкаослэсь лыдзэс кулэстӥзы. Со сярысь ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Сыӵе воштӥськонъёс ортчо коронавирусэн но пневмониен висисьёслэн лыдзы кулэсмемен. Огъя ковид-центръёсын 3980 интыос дасямын, али 3600 кельтэмын. Озьы воштӥськонъёс ортчизы паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонниын, Ижкарысь куать но тямыс номеро больницаосын, Глазкарысь ёрос куспо, озьы ик Можга, Завьял но Кияса ёрос эмъяськонниосын. Ковид-центр шуыса ужамысь дугдӥз ожгар ветеранъёслэн госпитальзы. Отын коронавирусэн висисьёслы 100 инты чакламын вал. Та дыре 21 эмучреждениослэн стационаръёсазы 2,5 сюрс пала улосчиосмы коронавируслэсь но пневмониялэсь эмъясько. Ижкарысь Смирново микрорайонын кузётэм гурт-животъёслы чаклам приют пуктозы. Отын огдыре 450-зэ возьыны быгатозы. Со сярысь туннэ вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез, гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Выль приют пуктыны вуоно арын кутскозы. Сыӵе куронэз федерал катлэн. 2018-тӥ арысен калгись пуно-писэйёсты виылыны уг яра. Соосты эмъяса, сузъяса, выльысь ульчае лэзёно яке выль кузё шедьтоно. Вань та ужъёсты выль приютын быдэсъяны луоз. Мы, конечно, принимали во внимание все требования, которые есть на уровне Российской Федерации. Одновременно мы, конечно, хотели сделать приют не просто мрачным каким-то местом, да, куда приходишь и печаль сразу, а местом, куда приходишь и там есть какая-то перспектива, да, ну, в том числе для того, чтобы можно было из приюта передавать животных тем, кто хотел бы завести себе четвероногого друга. Приютэз пуктон 40 миллион манет тыр усёз. Собере арлы быдэ пуны кочышъёсты кутылыны но юртын возьыны 10 миллион манет висъяськылоз. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, та дыре ульчаосын калгись 7000 пала кузётэм гурт-животъёс лыдъясько. Быдэс Россиын одӥг. Дэбесысь политехникумын шахматэн шудыны дышетӥсь педагогъёсты дасяло. Вуоно арын нырысетӥосыз 28 егитъёс школаосы вуозы ни. Политехникумын шахмат шудонъя ресурс-центр элькун но Тимченколэн фондэз куспын огкыл гожтэмлы луыса кылдӥз. Старайтесь, чтобы ваши фигуры поддерживали друг друга, прикрывали, связки были. Сейчас атака идёт на коня, да? Надо или коня связывать, чем можно защитить? Та Дэбес политехникумысь вуоно дышетӥсьёс. Егитъёслэн дышетскон программаязы 2020-тӥ арысен шахматэ тодмет пыртэмын. Арняяз кык пол соос визьмо шудонэн, солэн историеныз, фигураосын, пиналъёсты дышетон амалъёсын тодматско. Азьпал ум тодске вал, ма со сыӵе. Татысен гинэ ӧдъям. Третий курсысен тӥни милемды дышетыны ӧдъязы. Юн кельше. Ну, милем со азьланяз кулэ луоз урокъёсты нуыны, кружокъёсты нуыны. Нужно всегда рокироваться. Давайте попробуем срокируемся чёрным. Что для этого нужно сделать? Нужно сходить слоном, да? Политехникумын шахмат шудонъя ресурс-центр элькун но Тимченколэн фондэз куспын огкыл гожтэмлы луыса кылдӥз. Дэбес юнме быръемын ӧй вал. Появился не случайно. потому что мы на базе Дебёсского политехникума стали проводить турниры республиканского уровня. Сколько мы в год, наверное, турнира четыре-пять именно по шахматам. У нас максимально тут количество, мы аж доходило за 200 с лишним участников одновременно. Это именно только сельские шахматисты нашей Удмуртии. Туннэ политехникумын куать дышетон аръёс пӧлысь куинезлэн дипломазы шахматэ тодметъя тодон-валан басьтэмзы пусъемын луоз. Озьы покчи классъёсысь но ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёс но визьнодасьёс пиналъёсты шахматэн шудон дышетыны быгатозы. Таӵе луонлыкъёссы быдэс Россиысь басьтоно ке, политехникумысь егитъёслэн гинэ вань. Али тенденция сыӵе, что шахмат, тани настольный интеллектуальный шудонъёсты пыртоно школае. Дышетӥсьёс начальный классъёсын. Табере усьтӥсько милям бадӟым проект «Точка роста». Со площадкаосын тоже вань шахматный уголокъёс. Отын кинлы ке но дышетоно. Кулэяськон зэм но бадӟым. Соин ресурс центрын озьы ик дышето али ини школаосын ужась педагогъёсты но визьнодасьёсты. Но вуоно арын шахмат шудонъя мурт тодон-валанъёсын нырысетӥ 28 егитъёс шаерысьтымы дышетсконниосы вуозы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов шаермылэсь дано муртъёссэ но Удмуртилэн кун премиеныз пусъем лауреатъёссэ данъяз. Элькунмылэн данъетъёсын шыкысаз пыризы Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя удмурт федерал центрысь история, кылъя но литературая институтын ужасьёс. Соос пусъемын ӟуч удмурт кыллюкам дасямзы понна. Нырысь ик со одӥг томъем гинэ малпамын вал луоз шуыса. Но собере мон отын тот вал бере, кызьы шуод, кыл кутӥсь редактор, малы ке но мынам сыӵе малпанэ луиз, удмурт ӟучсэ ӵошатыса, отын туж ӧжыт примерез ук. Давайте, шуисько, хотя бы одӥг, кык, куинь пример максимум карылыса. И соин со милям туж бадӟым луиз, и поттоно луиз кык томен. История, кылъя но литературая институтын ужасьёс ӟуч удмурт кыллюкам бордын куать ар ӵоже ужазы. Кык томын 55 сюрслэсь уно кылъёс берыктэмын. Ӟуч удмурт кыллюкам 2019-тӥ арлэн пумаз печатласькиз. Нош солэсь азьлоез словарь 1956-тӥ арын поттэмын вал. Пусъёно на, финн-угор выжы калыкъёслэн кыллюкамъёссы пӧлысь таез тужгес но бадӟымез луэ. Удмурт кун филармония бордын ужась «Италмас» ансамбльлэн школа студиез лицензия басьтӥз. Солэн ужан дырыз азьвылгес йылпумъяськиз ни вал. Соин кырӟаны-эктыны быгатӥсь нылпиосты кружок инлыкен дышетӥзы. Али школа студия 130 пинал артистъёсты огазея. Туннэ нуналлы сое азьланьтэ заслуженная артистка Удмуртской Республики Анжела Иловайская, и солэн вань методикаосыз, и шумпотыса вераны кулэ, даже преемственность поколений ми тыршиськомы именно через школу-студию, малы ке шуоно вань дышетӥсьёсмы со артистъёс ансамбль «Италмаслэн». Вуоно тол сезонлы бадӟым осконъёссы асьме паралимпиецъёслэн, куасэн бызьылӥсьёслэн. Али Удмуртиысь огазеям команда Ижкарын суй-пудзыя сӧсыръёслы чаклам нимысьтыз залын дасяське. Валентина Переносова вуоно тол сезонлы дасяське. Стартъёс кемалась ӧй вал ни, соин ужаны вань мар бордын. Верамезъя, шугъяськонъёсыз кылдыло гурезе тубонын. Спортсменкалэн сюлэмыз ӝог жугиськыны кутске. Та ужпумез сэрттонын ӵапак одӥгез тренажёр юрттоз. Гребля нимо амал сюлэмзэ юнматыны кулэ, оске спортсменка, уго азьпалан бадӟым ӵошатсконъёс. Ми дасяськомы сборъёсы, кудӥз ортчоз Чайковскийын. Отын вань лымы, ваньмыз умой. Собере ми дасяськомы Кубок Европае. Мыномы Финляндие. Отын луозы не только милям Россиысь, но Европаысь ваньзы, вань спортсменкаос. Суй-пудзыя сӧсыр спортсменъёслы нырысетӥ тренажёр зал Валентина Переносова но мукетъёсыз понна паськыт луонлыкъёс усьтӥз. Выль тӥрлыкъёсын табере соос но пӧртэм амалъёсъя сӥль-вирзэс кыдатыны быгато. Соин ӵош асьсэлы осконзы но будэ. Ребята за последнее время получили настрой, именно энергетический настрой, в связи с тем, что они могут полноценно проходить занятия с утяжелителями, с тренажёрами и так далее, и так далее. То есть это самое главное, что они почувствовали именно силу, как эмоциональную, так и физическую. Нош лымы вылын гатлонлыкъёссэс биатлонистъёс но куасэн бызьылӥсьёс Чайковскийын эскерозы. Отын радъяськись сборъёс бадӟым ӵошатсконъёслы усто дасяськон луозы. 15-тӥ толсуре Финляндиын суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёслэн Европалэн кубокез понна ӵошатсконъёссы кутскозы. Отын бадӟым осконъёс Валентина Переносовалы но Владимир Чайниковлы. Калык куспо вожвылъяськонъёсы соос нырысьсэ пыриськозы, нош тулыс Пересветын кунлэн первенствоез возьма. Сезон умой ортчиз ке, спортсменъёслэн Россилэн огазеям командаязы сюрыны луонлыксы вань. Татьяна Трофимова, Павел Яскин, «Иворъёс». Удмуртия телерадиокомпанилы 20 ар. Туннэ юбилейлы сӥзем телемарафон радъямын. Нунал ӵоже ини телеканаллы сӥзем передачаос мыно, куноослэн ӟечкыланъёссы чузъясько. Телемарафонлэн удмурт люкетэз йылпумъяськиз. Мар вал кадр сьӧрын но кыӵе мылкыдзы куноослэн но нуисьёслэн, таяз возьматонамы. Всё, все готовы? Внимание! Телерадиокомпанилэн павильоназ ваньмыз дась эфирлы. Тылъёс пуктэмын, камераос радъямын, режиссёръёс пульт сьӧрын, куноос но нуисьёс студиын. Светлана Добряковалэн «Верам потэ» программаяз куноын Кияса ёросысь Вуж Салья гуртысь Бочкаревъёслэн семьязы. Ӵапак 20 ар талэсь азьло бускельёс «По соседству мы живём» реалитие пыриськись одӥгез герой Макар соос дорын улӥз. Туннэ куноосынымы ми тодэ ваим, кыӵе улон вал со вакытэ, ведь гуртын кыӵе огыр-бугыр улон вал, Маши, мар отын аслэсьтыз тодэ ваёнъёссэ вераз, мамаез, папаез, ну, та программаен, «По соседству мы живём» программаен милям телеканалмы учкись доры лыктӥз. Туннэ та пумиськон вал туж шуныт, мон выльысь пичи дырам бертӥ кадь мыным потӥз. Со ведь вал 20 ар талэсь азьло. Со вал сыӵе шуныт малпанъёс, вот выльысь али учкисько тани. Собере пичи дыръям учкисько, кыӵе мон вал кужмо сыӵе нылаш, чик кышкасьтэм. Пичи дырзэс тодазы вайизы нылпиослы сӥзем «Шудон корка» программаын но. 16 ар талэсь азьло сое дасясьёс Завьял ёросысь Подшивал гуртысь 5 аресъем нылъёслэн «Италмас» кырӟанзылы клип лэсьтӥзы. «Мынам Удмуртие» телеканалын архивын соос табере кылизы, и асьсэдэс пичи дырысенызы адӟыны быгато, и кырӟан удыссэ тани Маша Ефремова, одӥгез ньыль нылъёс пӧлысь, азьланьтӥз. Ми туж шумпотӥськом таӵе ужрадэ пыриськыны. Туж тунсыко, туж шумпотӥсько, ми частичкаез таӵе бадӟым ужлэн луим шуыса. Туж бадӟым тау, что милемыз татчы ӧтиды шуыса, туж тунсыко милемлы потӥз. Всё нормально? Хорошо, хорошо. Эфире потыны дасяське Кун Кенешлэн тӧроез но. Владимир Невоструев телерадиокомпанилэн юбилееныз ӟечкылаз. Теле но радиомарафон 20 ар тырмонлы сӥземын. Сегодня у нас знаменательное событие. Сегодня наша компания проводит телерадиомарафон, и он длится у нас 12 часов. Сначала на радио, потом на телевидении. И наш зритель, и наш слушатель будет иметь возможность всё это посмотреть именно в прямом эфире. Эшшо одӥгез учкымон программа «Мон егит». Вероника Ваулина куинь пияшъёсты, егитъёслы сӥзем удмурт программалэсь азьвыл нуисьёсты, студие ӧтиз. «Огыр-бугыр» программа паймытэ эскерон ужъёсын. Туннэ пияшъёслы пӧртэм пушкесо пельнянь сиёно луиз. Маин? Да ладно, мон тоже сиё ни, мар воксё. Петыр. Мармелад каюз? Мармелад. Зэмзэ но мармеладэн одӥгез, шонер. Кӧжыен? Кӧжыен, шонер. А «Мон егит» со вал туж тунсыко но туж аспӧртэмлыко мынам улонам опыт. И мон туж бадӟым тау шуисько со вакытлы, малы ке шуоно со вакыт мыным сётӥз трос пӧртэм выль тодматсконъёс. И со тодматсконъёс туннэ нуналлы но соос улонын вань. И куке тон мынӥськод ёросъёсы, даже али но тодазы ваё на ай: а ми пе тӥледыз адӟим вал кытысь ке но телевизорысь, шуо. Нош кыӵе юбилей кырӟанъёстэк программаос вискын шулдыртӥзы асьсэос ик куноос. Тон мон понна чебер Ирина, Инана, мон тон понна гурт старолодя. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Марафонэ пыриське «Мынам Удмуртие» радио но. Телеканаллэсь со ӧжытлы гинэ пинал. Та нуналъёсы кылдэмез дырысен 18 ар тырмиз. Нунал ӵоже студиямы пӧртэм удысъёсысь куноосты пумитам. Меӵак эфире вуылӥзы кивалтӥсьёс, тӥрлыкын тыршисьёс, кырӟась коллективъёс. Соос пӧлын радио кылзӥсьёсмылэн одӥгез яратоно артистказы Валентина Пудова. Фонотекаысьтымы солэн кырӟанъёсыз тужгес кельшымонъёсыз пӧлын. Мон кырӟась бере, со пумысен ик вераса, гуртэтӥ мынӥськод ке, шуо, куке кырӟан шунтэ сюлэмез. Соин ик юзыр-кезьыр ик луисько. Кырӟанэн шунтэм потэ, шунтэм потэ кылзӥсьёсмес но, учкисьёсмес но, сюлэмъёссэс капчи мылкыд сётэм потэ. Телемарафонлэн йӧскалык редакциысь журналистъёслы сӥзем люкетэз иворъёсын йылпумъяське. Кыл сётӥськом ӟуч ужъюлтошъёсмылы. Ӟеч луэ.